Noswaith dda, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Ffrangeg uwchgyfrannol, a chael ei rhedeg gan Madam Griffiths o Ysgol Gyfun Cwm Rhymni. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, a bydd yr athrawes yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes cwestiwn gennych, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, ac byddwn yn ymdrechu I ateb eich cwestiwn mor fuan â phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda'r recordiad yr adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol o dan adran Carlam Cymru. Bonsoir. Dyma'r drydydd sesiwn adolygu ar gyfer uwchgyfrannol Ffrangeg, ac yn y sesiwn yma rydyn ni'n mynd I fod yn ffocysu ar cyfieithiad o'r Ffrangeg i'r Gymraeg. Les objectifs. Defnyddiwch rhestr wirio i'ch helpu ar gyfer y cyfieithiad. Adnabod berfau a phwyntiau gramadegol penodol o fewn cyfieithiad uwchgyfrannol sydd yn uned 2. Ac ymarfer cyfieithu o'r Ffrangeg i'r Gymraeg. Bien, on continue. Pour commencer, byddwn yn edrych nawr ar ychydig o bethau am y cyfieithiad ei hun. Mae'r cyfieithiad sydd ar y papur uned 2, Ffrangeg uwchgyfrannol, byddwch chi'n sefyll ar ddiwedd blwyddyn 12 yn cael ei marcio allan o 20. Mae'r cyfieithiad yn cael ei rannu'n 5 rhan o gymlethdod tebyg. Felly wrth i'r arholwyr marcio, mi fydd y cyfieithiad wedi cael ei rannu mewn I darnau penodol. Bydd pob rhan yn cael ei marcio ar raddfa o 0 I 4. Ac ymhen ychydig o sleidiau byddwn yn edrych ar y cynllun marcio, I chi fod yn gyfarwydd gyda fe. Bydd y cyfieithiad yn cael ei farcio'n gadarnhaol. Hynny yw, ni fydd marc er enghraifft yn cael ei dynnu ar gyfer pob camgymeriad. Bydd cyfanswm y marciau ar gyfer pob un o'r 5 rhan yn cael ei adio I roi cyfanswm allan o 20 ar ddiwedd y marcio. Felly 5 lluosi 4, 20 marc. Cofiwch, cyn I chi ddechrau eich cyfieithiad ar y papur arholiad, defnyddiwch cyd-destun cwestiwn 4 i'ch helpu chi o safbwynt ddod I adnabod a deall ychydig yn well thema'r cyfieithiad. Cofiwch bod y cyfieithiad yw'r rhan sydd wedi cael ei thanlinellu yng nghwestiwn 4. Bien, OK, pam defnyddio rhestr wirio? Nawr, erbyn nawr, os rydych chi wedi bod yn mynychu sesiynau eraill, byddwch chi wedi gweld ein bod ni'n edrych ar nifer o restrau gwirio gwahanol i'ch helpu chi gyda'r cwestiynau penodol. Et voici, pour la traduction. Felly bydd yn eich helpu I ddilyn strwythur wrth I chi gwblhau eich cyfieithiad. A chofiwch, mae angen strwythur arnoch chi, dydych chi ddim yn syth gyfieithu. Maintenant, le succès en cette étape. Voici les succès. Numéro 1. Yn gyntaf, darllenwch y paragraff sydd I gael ei gyfieithu o'r Ffrangeg i'r Gymraeg o'r dechrau i'r diwedd. Numéro 2. Rhannwch y paragraff yn rhannau llai. Cofiwch wedys I ar y sleid flaenorol bod y paragraff ei hunan, y darn sydd I gyfieithu yn cael ei rannu mewn I 5 darn. Felly mae'n syniad I chi edrych ar enghraifft sawl brawddeg sydd o fewn y paragraff, ac os mae'n y brawddegau hir, neu mae 5 brawddeg, newch yn siŵr bod gyda chi 5 darn wrth chi gyfieithu. Numéro 3. Uwcholewch y berfau a'i hamserau yn cynnwys ffurfiau negyddol. Mae berfau yn holl bwysig mewn cyfieithiad, cos mae I gael amser y ferf yn gywir yn eich helpu I gyfleu'r ystyr yn gywir yn y Gymraeg. Felly,
edrychwch yn ofalus ar gyfer y berfau a'r amserau y ferf. Numéro 4. Ar ôl i chi uwcholeu'r berfau, beth am damnelli'r enwau, nouns? Gwiriwch genedl. C'est masculin ou féminin ou c'est pluriel? Y rhif. Okay. Banod, banodau. Os gyda chi le, la, les, par exemple, y rhagenwau. Okay. Par exemple, mon, ma ac ati. Dewch o hyd i'r ansoddeiriau. Okay, les adjectifs, yr adferfau, les addodiad ac ati, wrth iddynt newid a chymhwyso ystyr. Felly dewch o hyd i rhaini, felly dechreuwch gyda'r berfau, wedyn yr enwau, wedyn yr ansoddeiriau ac ati. Unwaith rydych chi wedi edrych ar rhaini, ysgrifennwch eich cyfieithiad fesul rhan, gan sicrhau nad ydych yn colli unrhyw elfennau o fewn y rhan hwnnw. Sicrhewch hefyd bod eich cyfieithiad yn cyfleu'r un ystyr. Hynny yw, wrth i chi gyfieithu'r Gymraeg, sicrhewch bod beth rydych chi wedi ysgrifennu yn Gymraeg yn cyfleu'r un ystyr a'r chyfieithiad yn Ffrangeg. Numéro 7. Ar ddiwedd eich cyfieithiad, gwnewch yn siŵr eich bod wedi cyfieithu pob gair yn y testun ac nad ydych wedi gadael unrhyw fylchau. Does dim pwynt i chi adael fylchau. Os nad ydych chi'n sicr o rhywbeth, meddyliwch am air neu ymadrodd yn Gymraeg sydd gyda'r un ystyr efallai ar y Ffrangeg i sicrhau bod mae'n gwneud synnwyr yn y Gymraeg. Yna, unwaith rydych chi wedi gwirio eich bod chi wedi cyfieithu pob gair yn y testun, darllenwch y cyfieithiad yn ôl i'ch hun i wneud yn siŵr ei fod yn gwneud synnwyr yn Gymraeg. Cofiwch ddylai fe ddarllen fel rhywbeth sydd yn gwneud synnwyr, nid cyfieithu llythrennol. Okay, suivez le succès en cette étape pour réussir. Bien, on continue. Maintenant, okay, dyma'r cynllun marcio. Okay, na cofiwch bod y cyfieithiad yn cael ei marcio ar gyfer amcan asesu 2, AA2, sef deall ac ymateb yn ysgrifenedig i iaith ysgrifenedig. Et voici 0, 1, ymateb cyfyngedig, diffyg dealltwriaeth o eirfa ac idiom. 2, rhai ymatebion da, yn arddangos gradd o dealltwriaeth o eirfa ac idiom, Ffrangeg. 3, ymatebion da, a ddangos dealltwriaeth dda. Et 4, ymatebion da iawn, a ddangos dealltwriaeth dda iawn o eirfa ac idiom o Ffrangeg. Na cofiwch, mae'r cyfieithiad yn cael ei droi eich cyfieithiad mewn i rannau penodol, 5 ohonyn nhw, ac yna, pan mae'r arholwr neu eich athrawes, os ydych chi yn ymarfer yn y dosbarth, yn marcio cyfieithiad, mi bydd marc allan o 4 ar gyfer y 5 rhan penodol. Maintenant, on va regarder un exemple. OK, nawr te. Mae'r cyfieithiad rydyn ni'n mynd i edrych arno yn dod o'r papurau deunyddiau asesu enghreifftiol cybac ar gyfer Ffrangeg uwch gyfrannol, ac rydych chi'n gallu dod o hyd i rhaini ar safle cybac. OK, regardez. So, question 5, felly cwestiwn 5 yw'r cyfieithiad ar eich papur. Traduisez en gallois l'extrait. Ac dyma'r marciau, la note sur 20. OK. Pour commencer, lisez, okay, lisez le paragraphe, lisez le texte. Os ydych chi wedi ymuno'n fyw, rwyddaf eiliad i chi ddarllen trwy'r hyn. Os rydych chi'n gwylio'r recordiad, cofiwch i roi pause fan hyn i roi amser eich hun i ddarllen trwy'r paragraff o'r dechrau i'r diwedd, efallai hyd yn oed cwpl o weithiau. Eh bien, on continue. Donc, numéro 1,
Okay. Le succès en cette étape, lisez le texte entier. Numéro 2. Partagez le texte en 5 morceaux. Felly rhannwch mewn I paragraphau, rhwng I rhannau bach. Ici, j'ai mis des lignes en bleu. Felly rydw I wedi rhannu'r paragraff yma I fewn I 5. Ici, première phrase, deuxième phrase, et après troisième. Et ici, j'ai partagé ici surtout. Donc 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Donc j'ai partagé le texte en 5. A mae'n syniad I chi gwneud hyn ar eich papur arholiad. Efallai ni fydd gennych chi yr un 5 rhan a basai'r arholwr yn defnyddio, ond mae'n helpu chi I chi rannu fe mewn I rannau llai I chi gyfieithu a dod o hyd i'r synwyr ac ati. Bien, on continue. Numéro 3. Uwchlewch y berfau a'i hamserau. Cofiwch mewn cyfieithiad mae berfau ac amserau yn hynod bwysig. Felly mae'n amlwg, okay, mae rhaid I chi cael ychydig o amser I wneud hyn. Donc, je vais vous donner un moment. Cofiwch, os ydych chi'n gwylio'r recordiad, stopiwch y recordiad fan hyn am ychydig I chi ddod o hyd i'r berfau, yr amserau ac unrhyw ffurfiau negyddol. Ok, donc, si on regarde, par exemple, ici, mon premier rendez-vous était, ok, était. Felly, pa amser y ferf dych chi'n cofio? Dyna fe, yr amherffaith. Felly, bys hyn yn cael ei gyfieithu fel roedd, neu yn arfer gwneud rhywbeth. Ok, continue. Ici, je suis en contact. Je suis. C'est le verbe être. Ok, oui. C'est le présent, je suis. Et après, on continue. Je passe. Ok, na dylech chi cofio. Personne cynta, la première personne. Ok, le verbe ER passé. Dans le présent, fini. Le verbe finit avec un E. Je passe. Ok, on continue. Après, j'aime. Et après, ici, il y a une expression, ne pas être enfermé. Ne pas, yn dangos I chi bod chi'n yn rhywbeth negyddol. Enfermé, il y a un accent aigu. Felly, I acute. A mae hwn yn dylid ddweud wrthoch chi bod hwn yn rhywbeth o'r le passé composé. Être enfermé. Ok, on continue. Numéro 4. Souligner. Felly tanlellwch yr enwau. Par exemple, rendez-vous. Les responsables. Alimentation. L'hypermarché. Les directeurs. Les grandes surfaces, etc. Gwiriwch y cenedl. Par exemple, mon premier rendez-vous. Beth yw mon yn dweud wrthoch chi am y gair rendez-vous? Wel, mae premier fan hyn yn dweud wrthoch chi hefyd bod rendez-vous, c'est un mot masculin. Mon yw y ffurf masculin. Ici, les responsables alimentation. Les responsables, yn dangos I chi, mae'n amlwg, c'est un mot qui est au pluriel. Aussi,
les directeurs, par exemple. Et après, ma semaine, ma voiture. Felly, newch yn siŵr bod chi'n fynd trwyddo fe'n ofalus. Unwaith eto, os ydych chi'n gwylio'r recordiad, stopiwch fan hyn am eiliad i chi wneud hyn. Eh bien, on continue. Dewch o hyd i'r ansoddeiriau adferfau arddodiaid ac ati. Par exemple. OK. Est-ce que vous avez trouvé des exemples? OK. Arddodiaid par exemple, derrière. OK. Dans, sur, etc. Aussi, des expressions de temps, ymedroddion amser, à 8 heures, par exemple. La moitié de ma semaine. Toute la journée. Cofiwch unwaith eto, os fyddwch chi'n gwylio'r recordiad, stopiwch am eiliad i chi wneud hynny. Et puis, numéro 6. Ysgrifennwch eich cyfeithiad fesul rhan. Sicrhewch nad ydych yn colli'n rheolfennau o fewn y rhan hwnnw. Sicrhewch eich fod eich cyfeithiad yn cyfleu'r un ystyr. Cofiwch, roeddwn ni wedi rhannu hyn, felly bys y rhan gyntaf wedi bod hyd at Carrefour. OK, maintenant, numéro 7, on va commencer à traduire. Wrth i chi gyfieithu pob rhan, gwnewch yn siŵr nad ydych yn gadael bylchau. Meddyliwch am air neu ymadrodd all os nad ydych yn gwybod gair neu ymadrodd penodol. Et maintenant, ici, la première partie. Mon premier rendez-vous était à 8 heures avec les responsables alimentation à l'hypermarché Carrefour. Wrth i hwn gael y cyfieithu yn Gymraeg, roedd fy pwyntiau cyntaf am 8 o'r gloch gyda'r bobl sy'n gyfrifol am yr adran fwyd yn archfarchnad Carrefour. Cofiwch bysach chi ddim yn cyfieithu Carrefour i'r Saesneg neu i'r Gymraeg, achos dyma enw'r archfarchnad. Felly, cofiwch, fy apwyntiad cyntaf, en français, premier yn dod cyn. A wedyn, était, roedd. OK, on continue. La deuxième partie. Je suis en contact avec les directeurs des grandes surfaces, rayons, plats, surgelés. Nawr, mae surgelé, efallai bysach chi yn meddwl, efallai dydw i ddim yn deall y gair yma. Edrychwch i weld os mae yna rhywbeth fan hyn sydd yn gallu helpu chi. Efallai bysach chi'n adnabod fan hyn y ran gelé. Pour commencer, il y a un accent aigu et cute sydd yn dangos i chi efallai bod hyn yn dod o le passé composé, felly rhywbeth wedi digwydd, par exemple. Et aussi, ici, peut-être, il gèle. Mae il gèle, falle bysach chi wedi dysgu gyda'r tawydd, yn mynd i helpu chi gyda'r ystyr. Il gèle, mae'n rhewi, felly surgelé wedi rhewi. Et regardez la traduction. Roedd mewn cyswllt â rheolwyr y canolfannau siopa yn yr adran bwydydd wedi rhewi. Felly, les grandes surfaces, y canolfannau siopa. Je suis en contact, roedd mewn cysylltiad â. OK, felly newch yn siŵr wrthych chi gyfieithu pob rhan eich bod chi yn sicrhau eich bod chi wedi cyfieithu pob gair yn ofalus. Maintenant, on continue
avec la troisième section. Je passe la moitié de ma semaine derrière le volant de ma voiture de fonction. Faites attention. Okay? Byddwch yn ofalus. Je passe, dylech chi wedi gweithio mas yn barod, dyma'r amser presennol. Felly newch yn siŵr eich bod chi'n cyfleu'r ferf yn yr amser presennol. Et après, ma voiture de fonction. Efallai chi'n meddwl bod hwn yn edrych fel gair fel function yn Saesneg, ond faites attention, okay? Pour les faux amis, geiriau fel sydd ddim gyda'r un ystyr, sydd ddim yn edrych fel beth yw'r ystyr go iawn. Felly faites attention. Ond galwa, rwyf yn treulio hanner fy wythnos, la moitié de ma semaine derrière, okay? Le volant, tu ôl i olwyn fy cwmni, ma voiture de fonction, fy, ma. Newch yn siŵr eich bod chi'n cyfieithu pob gair. Os nad oeddech chi'n gwybod, falle ambell i awr fan hyn, newch yn siŵr eich bod chi'n rhoi rhywbeth yn y bwlch i gyfleu ystyr i sicrhau bod y frawddeg yn swnio yn gywir yn Gymraeg. Mae hynny'n holl bwysig. Eh bien, on continue. Maintenant, la quatrième partie. Donc, okay. Cyfieithu, newch yn siŵr nad ydych chi'n gadw bylchau. Meddyliwch am air neu ymadrodd arall os nad ydych chi'n gwybod gair neu ymadrodd penodol. Ond cofiwch mae rhaid fe cyfleu a cyd-fynd gyda'r destun. Ce que j'aime le mieux, c'est les contacts, la discussion et voir du pays. Ond galwa, beth rwyf yn hoffi fwyaf, le mieux, yw'r cysylltiadau, y drafodaeth a gweld y wlad. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi cyfleu'r ystyr yn gywir. Cofiwch. Mae hynny'n hollol bwysig. Pardon. Et maintenant, la cinquième partie. Surtout ne pas être enfermé dans un bureau avec mon chef sur le dos toute la journée. Nawr, fan hyn, rwy'n siŵr eich bod chi'n adnabod surtout yn enwedig neu'n bennaf o islawr ysgol. Yn bureau. Cofiwch, mae bureau yn gallu cael ei cyfieithu fel swyddfa. Efallai bysach chi'n meddwl am yn Saesneg, efallai chi wedi clywed y gair yma fel desk, ond gwnewch yn siŵr bod hi'n gwneud cyd-destun. Avec mon chef, gyda fy rheolwr. Byddwch yn ofalus nad ydych chi'n cyfieithu hyn fel chef sydd yn coginio, achos ni fysa'n gwneud synwyr. Ond galwa yn bennaf, peidio a bod mewn swyddfa. Ne pas être enfermé. Felly, ne pas être. Felly, peidio a. Mae'n edrych fel i beidio cael eich cloi. Je suis désolé. On continue. I beidio cael eich cloi. Okay? Ne pas être enfermé. Quand on traduit, peidio a bod. Dans un bureau, mewn swyddfa. Ici, un. Pas dans le bureau. Felly, bys ni ddim yn dweud fan hyn yn y swyddfa. Mae dans un yn cael ei cyfieithu fel mewn. Okay, peidio bod mewn swyddfa wedi achau gyda fy rheolwr ar fy nghefn trwy gydol y dydd. Felly, toute la journée trwy gydol y dydd. Okay, on continue. Okay. Maintenant, c'est à toi. Voici un autre exemple. Felly mae'r enghraifft yma yn dod o bapur Ffrangeg UG gyfrannol 2019. Je vais vous donner un moment à lire. Darllenwch trwyddo fe. Os ydych chi'n gwylio'r recordiad,
cofiwch chi stopio fan hyn I sicrhau eich bod chi'n cael amser I ddarllen trwyddo fe I gyd. Yna, meddyliwch, beth oedd y cam nesaf dans le succès à cette étape? Rhannwch mewn I 5 darn. Ac yna, regardez les verbes. Edrychwch ar y berfau ac yr ymadroddion negyddol, amseroedd y ferf. Par exemple, ici, je ne connaîtrai jamais. Je ne connaîtrai jamais. Felly mae gyda chi ymadrodd negyddol, je connaîtrai. Pa amser y ferf yw'r terfyniad AI? Par exemple, okay? AI. Dylech chi wedi gweithio allan taw y dyfodol, je ne connaîtrai. Okay? Papa était l'imparfait, amherffaith. Ici, il venait, encore, l'imparfait. Qui ressemblait, imparfait. Perdait, imparfait. Il ne pouvait plus. Pouvait, ne plus, expression au négatif. Ymadrodd negyddol eto. Encore, unwaith rydych chi wedi dod o hyd i'r ferfau, beth am I edrych ar yr enwau, par exemple, mes parents, les raisons, service, un village, les montagnes, le paysage, espoir, guerre. Chofiwch, wrth chi edrych ar hyn, mae gyda chi'r geiriau yma par exemple, arriver, nicher, insensé. Regardez les accents aigus. Cofiwch, pan rydych chi'n gweld y gyda acen ffordd yma, cofiwch mae wedi dod o le passé composé, felly mae'n wedi rhywbeth, felly byddwch yn ofalus wrth chi cyfieithu. Ok, et après, les adjectifs par exemple, les véritables raisons. Ac yna, dechreuwch cyfieithu brawddeg neu rhan ar ôl rhan. Cofiwch I sicrhau eich bod chi'n cyfleu'r ystyr yn gywir. Et voici comment on a corrigé et comment on a traduit. Felly, ar y sgrin nawr, fe weler y cynllun marcio ar gyfer y cyfeithiad ar y sleid oedd wedi sleid blaenorol. Sylw, fan hyn. Mae cam sillafu'n Gymraeg yn dderbyniol cyn belled nad yw'n achosi amwysedd. Hynny yw, mae'r rhaid bod yr arholwr yn gallu dal deall ar hyn rydych chi'n dweud a bod yn gywir o safle cyfleu'r ystyr. Gall ymgeiswyr ysgrifennu ymrywiadau am atebion eraill, a mae rhaid ni wedi ei restru fan hyn. A wedyn, sylwch, tebio bod y cyfeithiad yn llwyddiannus os bydd y siaradwr Cymraeg yn gallu deall y cyfeithiad heb ddeall y testun yn yr iaith wreiddiol. Felly mae rhaid I chi sicrhau eich bod chi'n cyfleu'r ystyr I rhywbeth sydd yn swnio fel Gymraeg, nid cyfeithiad gair am air. Felly ici, testun greiddiol, wedi cael ei rhannu, 1, 2, 3, 4, 5, mewn I 5 darnau. Yna, y cyfeithiad sydd wedi cael ei awgrymu yn Gymraeg. Ac yna, atebion derbyniol. Ac yna, atebion anerbyniol. Amser anghywir y ferf. Amser anghywir y ferf. Amser anghywir y ferf. Felly dyna pham mae'n hollol bwysig I chi sicrhau cyn I chi ddechrau cyfieithu eich bod chi'n edrych am enghraifft ymadroddion amser. Neu chi yn dod o hyd I bob ferf a chi'n penderfynu pa amser y ferf yw e. Eh bien, ok. Sut ydych chi'n paratoi ar gyfer
y cyfeithiad ar eich papur uwch gyfrannol. Dyma ychydig o bethau i'ch helpu chi. Ac mae rhai o'r tips yma wedi dod o'r adroddiadau arholwyr. Felly cofiwch ddefnyddio'r adroddiadau arholwyr i arholiadau blaenorol i'ch helpu chi hefyd. Adolygwch berfau cyfarwydd yn yr amser presennol, yn enwedig y ffurfiau person cyntaf, trydydd person unigol a lluosog, achos yn aml iawn maent yn dod o cyfieithu a dyma'r fath o beth dydy ymgeiswyr ddim yn gwybod. Felly, révisez yn enwedig y berfau afreolaidd, par exemple, faire, être, avoir. Drychwch ar eich tablau berfau i helpu chi. Adolygwch eirfa berthnasol i bob thema allweddol. Cofiwch, rydych chi wedi astudio themau gwahanol yn ystod y flwyddyn, newch yn siŵr bod chi'n adolygu'r eirfa berthnasol. Adolygwch geirfa sylfaenol a chyffredinol gan gynnwys geirfa CA3 a CA4. Paidiwch anghofio bod iaith yn adeiladol a mae'ch dealltwriaeth yn gynyddol dros y flynyddoedd, felly newch yn siŵr bod chi'n mynd nôl i adolygu geirfa sylfaenol. Yn y cyfeithiad gyntaf welwn ni oedd geirfa fel supermarché, derrière, sous, devant, par exemple. A dyma geirfa wnaethoch chi yng Nghymru Llywelyn 3 pan roeddech chi'n blynyddoedd 7, 8 a 9 falle. Dysgwch adferfau amser, lle ac amlder, par exemple, dans, la moitié, beaucoup de, par exemple. Dysgwch les faux amis. Nawr te, mae rhai geiriau yn gallu edrych fel rhywbeth yn Saesneg a wedyn cael ystyr sydd yn hollol wahanol. Par exemple, une pièce. Na mae hyn yn cael ei cyfieithu fel ystafell neu ddarn o arian. Ond felly byddwch yn ofalus wrth chi gyfieithu. La librairie. Par exemple, siop lyfrau. Dyw librairie ddim yn llyfrgell enghraifft ar wahan i ffaith bod mae'n edrych fel library yw e. Actuellement, dwi'n meddwl actually, yn Saesneg, mae'n meddwl nawr ar hyn o bryd. Adolygwch amserau berfau yn ofalus. Os nad ydych chi'n siŵr pa amserau berfau dylech chi bod yn adolygu, gofynnwch eich athro neu athrawes am restr o'r amseroedd y ferf rydych chi wedi dysgu, ac hefyd defnyddiwch y manyleb ar gyfer Ffrangeg uwch gyfrennol i'ch helpu chi. Hefyd, beth am gyfieithu darnau bach o Ffrangeg i'r Gymraeg yn rheolaidd? Par exemple, rhan o erthyglau rydych chi wedi astudio yn yr ysgol. Drychwch ar y newyddion ar-lein a chyfieithu, cymerwch paragraff bach a ymarferwch cyfieithu i'r Gymraeg. Dyle'r pethau yma helpu chi i baratoi. Defnyddiwch cyn bapurau hefyd. Gofynnwch i'ch athrawes am cyn bapurau. Ychydig o top tips eto i helpu chi. Ar ôl cyfieithu, gwiriwch eich gwaith tair gwaith. A dyma sut rydych chi'n mynd i gallu gwirio fe pob tro. Yn gyntaf, ydych chi wedi cyfieithu ystyr pob gair? Cymharwch eich cyfieithiad chi gyda'r cyfieithiad greiddiol. La deuxième fois, ydy yn gwneud synwyr? La troisième fois, ydy yn darllen yn glir ac yn ddealladwy yn y Gymraeg? Felly cofiwch tair gwaith i wirio ar ôl chi'n meddwl eich bod chi wedi gorffen y cyfieithiad. Ac hefyd, cofiwch rydych yn cyfleu ystyr. Par exemple, faites attention. Je n'aime pas la pollution. Dydw i ddim yn hoffi llygredd. Byswn i ddim wrth ni gyfieithu, en français, il y a la pollution, ond wrth ni gyfleu ystyr, byswn i ddim yn dweud dydw i ddim yn hoffi'r llygredd. Mae la pollution yn cyfeirio at llygredd yn gyffredinol. Ac yna, il y a des jeunes qui. Mae na bobl ifanc. Okay? Donc, faites attention. Ok. Merci et bonne chance.